Bekandak kalai dapat bianak kami mendendangan baka sawah nak kali dah setan gindo pangku abasalangan Pakanda ala dia kasawali dimintanya lama tahun na datuk liat sawah orang kunci acang kurang talang di nanti banyak duduk lapa jorong di nanare pela kami na badendang bagurang sama lamangku Pak jorong mancangku asawani ela jaleta nago kurang lai kota lo manaruko kada di dalam rape-rape biarlah kami nama dendam kau pajorong mencang kuasa wali pelek dulu urek pinggang koda Makanda kalaguiku dengan Pak Jorong samalamku sadang degaledor Pak Jorong indak talok ku ngendek pangku acak buayu Oi Bakanda di bari jowo di dalam di nanare Bakanda samalamiku Pak Jorong di malati tak kaibo sakadang iko sawali singkalan pendek nan tabau di dalam rapek-rapek Bakanda di bariju biar singkanannya pendek asal tangke di Papanjang sawali dari perantau Bandung lupa kok tadi Mbak oh ya lupa tadi Kandak Mazwardi lai dapet dari Bandung pulang merantau bulan itu di Bandung kok sinyai nak ado sawali di siku kan lai ado wajah mati bagurau semalam kini di dalam sampai mengatur dapat bagurau semalamku nan maheran di tahun kini sabanya ikut tak tukang pangku mengaku sawah dan naik juga tujuh lama di nanare begurau samalam kini kau pandai macam kuasa wali balik penghando pulang padi dan Suwardi bana Bakanda kalaguiko dimintanyo kok di Bandung ada mati pajak biar dan tolong mai duit anyo malang menakkan nama lain malang menakkan lain menakkan konten deh lalu di dalam di nanare kalaguiku di Papanjang perantau Bandung lai pumoy nama randoy
Rancak di lantak dauto tagak konto balaria wak di lantaknya. Padola moda con mati pajak elok baru langkah kunci bulan ikoda. Ya terima kasih. Hari lalari tengah malam lagu iko kami badendang baka buntiang 3 bulan. Ode dacon tak pulang-pulang ayat tanah di dendi ide. Dari jauh dalai gabah iyo pun antara sudahoi. Garumi denai mandendang debatanda urang marandu bentiang lama sampai bulan nyoba kanda kutang berindu ayalah tu dinandi ide. Karena dacun kami dendang oi kali modal mintanya barulah masuk alimu bulan asam kasam dimintanya keduai ialah dak lagu Thank you.